Aji la khobor koi dibo. Video tu sai na zarur lagise koile apnar friends, family khan logot bi share kuri dibi. Etu la video like kuri dibi. Aro judi channel poila bar ahi ase koile subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, South Korea, US aro Japan takhan pra tu le ja 5 saal le poila bar aji Friday de first trilateral anti-submarine drills tu le luishe koi ase. Yani etu tinta country laga sipai khan mili kena anti-submarine laga drills mane etu pani de birai la ship khan nishina etu khan ke bi urai dibole paria laga etu war kura time de etu nishina laga training practice kuri sa laga takhan tinta country mili kena etu tu luishe koi ase. Etu tu le North Korea Kim Jong la country khan pra etu ballistic missiles tu le fire kurishe, bishi khatarnak la etu missile bomb tu marishe. Etu nimite etu laga against etu la jawab de takhan tinjon mili kena etu lui ase na ase. Kila mane etu khan tinta tu ekta party mila mili support kura pa ase aro Kim Jong la country logote etu khan tinta pra bi eke logote dushman kuri ase. Etu nimite Kim Jong ke nuclear weapons khan nishina na banabi, test na kuribo koile bi na mani kena etu Kim Jong laga country pra tu kuria nimite takhan pra bi etu takar dibole nimite dikhai ase takhan la takat tu. Etu apni khan video te dikhibo para tu aji Noida te ekta gari tu bera time te para jui olaishe koi ase aro bishi bia para etu nishina dhua bi pura kala kala kurina olai ja tu dikhibo para ase. Hoile bi kopal bhal etu family khan tu le smart thakishe, takhan tu le gari chari na jaldi jaldi olai jaishe koi ase. Hoile bi duijon maiki tate gari te boha tu jakham paishe koi ase, manu mura la tu khobor pa nai. India pra tu le aha saal 2023 te poila bar India te MotoGP race tu le host kuribole ase ena ase. Kuntu bike race kura pa jukure etu nishina tu India te poila bar etu MotoGP laga tu host kuribole ase ena koi ase. Uttar Pradesh laga police pra koi ase, tinjon doctors pra tu le ekjon maiki ke mota laga hostel te lui jai kena gang rape kuri di kena ase ena koi ase. Etu tu August te hoi kena ase koi, Uttar Pradesh laga Basti district hoina tate. Etu kina hoise koile ekjon doctor aro ekjon maiki taijon tu jana jani hoise koi ase social media te para online te para. Etu piche te etu mota para tu le mati kena ase etu maiki logote. To maiki bi acha hoina jana ase. To tai laga duita sathi thakia khan boha jaga te lui jai na tahan mili kena etu nishina gang rape kuri dina ase ena ase. Etu nimite anja manu social media te jana jani hua khan ke tu jaldi trust na kuribole tu ena te para mohan dangor lesson hikibole pari ase. Rajasthan laga police para bi atjon mota khan ke dhurishe koi ase. Etu khan para tu le 16 years laga ekjon maiki ke gang rape kuri dina ase koi. Aro etu sat sat etu maiki ke hi rupees 50,000 nishina extort kuri lui kena ase koi, blackmail kurina tai ke para aro poisa mangi lui kena ase koi. Ekdam nawala kurina ase. Galat kam bi tahan para hi kurishe aro etu sat sat poisa tak bi ena blackmail kurina mangi lui kena ase koi. Etu kina hoise koile, etu maiki laga private pictures khan tu le tahan para noksa khan tu lui kena ase aro maiki ke koina ase, apni para moikhan ke poisa dia nai koile social media te share kuri dibo koina. Aro etu share bi kuri dina ase na ase video tu le social media te. To etu piche te police khan para dhurishe koi ase. Afghanistan te aji bi education laga center te bomb phutai dishe koi ase. Tate 19 manu murishe koi ase aro 27 manu khan jakham paishe koi ase. Etu tu hoile kuntu terrorist khan para bomb phuti na tahan bi mili kena muri jai, etu nishina laga para ase ena koi ase. Jammu and Kashmir la police para honey trap racket tu hoile busted kurishe koi ase. Kuntu te maiki khan istemal kuri na video call khan kuribole dibo aro jana jani hobo aro ena te manu ke phasai de. Etu nishina laga run kuri thaka tu janibo parishe koi ase. Ekjon government laga official ke bi 8 lakh para thukai dina ase koi. Etu piche te inquiry kurina investigation loi kena dhurishe koi ase. Apni khan etu video te dikhibo para tu Bihar te chor manu khan para kuntu ajikali apni khan train te ja time te, train eneka bera time te para window te para apni la phone khan saman khan chini lui thake. Ena chini lobole koshish kura tu etu passenger para tu hoile tai laga hat te dhuri di kena ena train bera te deri lui ja la tu dikhibo ase aro tai la hat dhuri dina ena bishi mara bi mari dishe koi ase. Etu nishina similar incident tu hoile ja ek hafta age te bi hoishe Bihar te hi etu bi. Etu nishina train te chor kura manu khan bera tu duita hat bi dhuri di kena ena bishi deri lui ja tu moikhan dikhibo parishe. Guwahati base laga CGST officer para tu hoile manu ke bribe mangya laga, ghus mangya laga connection te para CBI para arrest kurishe koi ase. Etu apni khan video te dikhibo para tu Ghaziabad laga society te etu society manu khan jhagara olaishe koi ase. Etu tu hoile security change kura te para tahan jhagara olaishe koi ase. Kuntu security guard khan change kuri thake. Ki laga wajah ki change kura la koi ase hoile bi yate etu koi ase security change hua te para mon namila mili olaishe koi ase aro society manu khan jhagara kurishe aro security guards majo te bi eneka jhagara kurina bishi dangor jhamela ola laga etu la video tu hoile online te manu khan bishi share kuri ase. Ajikali apna bi etu la opor te huni thakibole pari ase, panchta Dimasa laga organizations khan pra toh hoile Semkhor koina ekta movie thake laga, etu laga against te bishi awaz uthai ase. Kile mane tahan laga cultural na hoile tradition toh hoile misrepresent kuri kena ase koina, ulta movie te dikhai kena ase koina. Etu piche te etu hi na hoi kena aro tahan pra toh hoile koa ase, ekta bacha bi 84 days laga ekta bacha toh hoile muri kena ase na ase, etu laga movie shoot kura time te. President of India logote tahan letter likhishe koa ase, etu bacha muri ja laga maiki bacha ase koi, tai la khandan khan logote bi justice dibole nimite, aro kuntu tahan pra etu tahan la culture laga na hoile tradition laga misrepresent kurishe koishe, etu laga opor te bi tahan pra pura etu ki ki te dikhabole bi bon kuri dibole nimite appeal kuri ase. Jali Thursday te Mizoram laga officials khan pra toh hoile koa ase, ja 18 months te pra tahan la state te ASF kuntu African Swine Fever koi gahori laga bemar etu pra 44,000 pra bishi gahori toh hoile tahan la state te murishe koa ase, khali etu laga bemar pra. Apna noksa te dikhibo para tu India la social media te bishi viral jai ase. Kuntu te Uber driver pra toh hoile seat laga piche te likhi di kena ase, passenger khan pra dikhi dibole, "Don't call me bhaiya and uncle," koina. Yani etu toh hoile driver ekta ase, moikhan taxi lua nishina cab online pra book kuribole paria laga gari koa ase. Tate passenger khan pra toh hoile tai ke uncle na hoile guga eneka matia laga toh, tai pra moi ke eneka namatibi koina already eneka likhi na rakhi dia la toh dikhibo pari ase. Kile mane hoishe koile bishi manu pra ena driver ase, kam kura manu ase koile dangor manu ase hi bhabi uncle, bhaiya eneka hi mati de, chukri khan pra hoile bi etu hunibole mon nai. Etu nimite tai pra ena likhi na rakhi la toh dikhibo pari ase. Etu laga Twitter toh hoile bishi viral jai piche te Uber pra etu la company pra toh hoile koa ase, jodi apni driver la naam najanishe koile app te sabi, tahan la naam toh tate apni book kura time te thake, naam pra address kuribi ena koi ase. Etu pra toh hoile aro bi Chinese loan apps laga payment gateway te rupees 9.82 crore nishina rakhia tu freeze kuri dishe koa ase. Etu age te ja mohina te bi bishi poisa toh hoile freeze kuri dishe. Etu toh hoile particularly HPZ koina kuntu te pra loan di thakishe koa ase. Aro etu la connection te bishi apps banai na ase, Chinese laga loan apps, tate pra manu ke bishi thokai na ase koina. To etu la connection te koa ase. Moikhan Nagaland te bi etu nishina la khan bi bishi ase na ase. Apni khan bi hushar kuribi, misha mishi anja manu najane la website, apps te pra loan nalobi, apni ke blackmail kurina thokai diye koi. Supreme Court pra toh hoile koa ase, armed forces, yani Indian Army te toh hoile ekta mechanism thakibo lage na ase. Kuntu pra toh hoile takhan laga officers khan pra, army laga officers khan pra maiki khan logote galat kam kura la, tai laga family khan ke chari kena galat kam kurina birai laga, etu laga opor te ekdam khatarnak laga penalty, etu saza dibole laga tu etu banabo lage na ase. Court pra toh hoile koa ase, eneka takhan pra galat kam kurina birai laga etu pra toh hoile family ke bishi biya kuri de na ase, aro family ke bishi mon dukh kuri de. Etu nimite etu khan ke specially action lobole laga mechanism tu thakibo lage ena koa ase. Indian Railways pra etia toh hoile passengers khan logote through WhatsApp te pra live update, train laga status tu hoile real time laga train journey details tu hoile dibo ena koa ase. Etu mane ase ki apni train laga ticket loi kena kunba jaga te jabole time te apna train tu hoile kote berai ase, kiman ghanta minute ena punchibo, etu exactly details tu hoile update pabo koa ase through WhatsApp te pra. Etia tu hoile WhatsApp laga chatbot tahan pra tu hoile rakhi ase na ase. Tu yate number tu dina ase tahan pra +919881193322 koina. Etu laga number tu apna WhatsApp te save kuribi, aro etu la number te apna laga PNR number tu pathabi. Ena hoishe koile apna details tu tahan pra dibo, aro apna train kote berai ase, kote ahi ase, etu sob tu apni track kuribole paribo ena ase. Apni khan etu la number tu save kurina rakhibole pari ase. Jali Thursday te PM Modi pra tu hoile the 36 National Games tu Narendra Modi Stadium, Gujarat laga Ahmedabad te pra inaugurated kuri dishe koa ase, khuli dishe koa ase. Mane tai laga naam laga hi stadium ase Gujarat te, tate pra etu 36 National Games tu tai pra khuli dishe koa ase. Tate 36 sports disciplines tu khilibo ena ase. Kishim kishim alag alag 36 la sports tu khilibo ena ase. Aro nearly 15,000 sports persons aro coaches, officials khan tu hoile ahi kena ase ena koa ase. India te ajikali PFI kuntu Muslim la welfare nimite kam kura la 5 saal nimite ban kuri dishe. Etu piche te RSS bi ban kuri dibi koina kunba opposition laga leaders khan na hoile kunba political leaders khan pra koa ase. Etu la opor te senior BJP leader BS Yediyurappa pra tu hoile Congress laga leader Siddaramaiah logote koa ase, RSS ke ban kuri dibi koina bishi lightly kotha nakuribo lage ena koa ase. Tai pra tu hoile koa ase, etu RSS pra tu hoile India logote honestly serve kurishe ena ase, country logote serve kurishe enaka tai khan para tu claim kuri ase. Karnataka te Bharat Jodo Yatra kuntu Congress laga MP leader Rahul Gandhi berai ase. Tai naja age te, tai jabole age te etu nishina tai laga noksa khan thali kena rakha toh hoile pura bhangi na phela la toh dikhibo pari ase. Etu piche te Congress para toh hoile koa ase, Karnataka laga BJP para hatred etu nafrat phelai ase koa toh moikhan eni eni koa nohoi. Etu sabi, etu nishina nafrat toh phelai ase ena tai khan para toh koi ase. Hoile bi aji Rahul Gandhi toh hoile Karnataka te khushi she ena koa ase, aro tai para koa ase, kun para bi moi ke nahoile etu Bharat Jodo Yatra toh rukhabo naparibo enaka Rahul para toh koa ase. Kerala High Court para toh hoile PFI kuntu center para bon kuri dishe. Etu khan para protest kura time te Kerala laga state transport laga bus khan toh hoile kuntu moikhan Nagaland te NST koina thaki ase. Etu nishina bus toh hoile pathor khan para mari kena bishi bia kuri dishe. Etu la opor te High Court para koa ase PFI khan logote 5 crore toh hoile apni khan para gari bia kuri dia la dam toh dera bi ena ase. High Court para koa ase apni khan laga right nimite nahoile apni khan laga right la nam te para protest kura time te eneka public la life toh khatra te thalibo naparibo eneka koi ase. Czech Republic te bi chakle bishi dangor protest toh hoile kuri ase koi apni khan noksa te dikhibole pari ase. Bishi lakh lakh manu toh hoile jama kurina protest kuri ase koi. Etu toh hoile bishi deri bishi te etu nishina Czech Republic te protest toh olai ase ena koa ase. Czech la citizens khan para toh hoile tahan laga government khan para EU aro NATO laga membership lobole koa laga etu ke against ase ena koa ase. Aro etia present government te thakia laga khan sob toh hoile resign kuribi koina protest kuri ase koi. Kile mane tahan para toh hoile Russia logote etu European Union para sanction thalia laga etu ke tahan para toh hoile against ase koi. Aro energy crisis etu Russia khan logote European countries khan para sanction thali dia nimite tahan toh hoile tel khan nishina laga dam, natural gas khan laga dam toh bishi uthi jaise. Etu para bishi mengai uthi ja toh public para khushi napai na protest kuri ase ena koa ase. Ekdin age te kuntu Bihar te IAS laga officer logote ekjon maiki para sanitary pad maiki khan period ja time te use kurila toh hoile government logote koi dibi 20, 30 rupees para etu school khan te kinibole pare laga ena koa piche te etu maiki para toh koise, kali toh hoile apni khan jeans bi mangibo aro condom bi free para mangibo, next ki mangibo eneka koa laga opor te etu maiki para toh koa ase. Politicians khan para toh hoile kichim kichim etu vote dia laga bodli te gift khan di ase. Toh kile bacha khan logote, maiki bacha khan logote nadibo? Kun khan vote dibole punja nai, 18 years punja nai, etu khan toh hoile vote nadi, etu khan tahan ke toh nasabo, vote dia khan ke sabo eneka tai para toh koa ase. Aro etu maiki logote bishi manu para ajikali etu khushi napai na koa ase. Aro tai para bi khud manu ke eneka tai la kotha para mon bia pai dise koile maaf kuri dibi koina maaf toh mangise hoile bi NCW para bi tai logote explanation toh hoile mangi ase. Aji laga khobor iman tak thaishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, love, stay strong, stay safe, pray for the world. Kok Nagaland.